Assalamu alaikum, mesdames, messieurs. Comme vous le savez, je suis dans les rues de Mamou, hein, voilà. Et là, je rencontre des mamans. Solidarité Mariam Touré, suivez-moi, assalamu alaikum. On jaaraama. On e jam. No hayfi. On jaaraama. On e jam. No hayfi. Acce, acce, biro. Ko Mariam Touré winnetee. Ko Mamou mi woni gollugol ka radio. Ton e jam, ko on ɓe honto? Tama gaali? Iyo. Acce hakke rotuɗo ɗon, woni faala ko min faala hollude on nan. Hara on seetinaali walla no Allah wotira ko. Mesdames, messieurs, c'est des mamans. Waaw, non no teddi. E mbaɗorto ga? A ɓaɗoro ɗen ga. Ɗon e jam, no hayfi, fay koy koy. Alhamdulillah. Hara ko on toon no ñiwde? Ka Buruure. Oh là là. Mesdames, messieurs, vous l'avez noté, c'est des mamans qui quittent très loin. Et je vous dis que Solidarité Mariam Touré, basée aux États-Unis d'Amérique, va les assister. Même si c'est pour chacun un sac de riz, mesdames, messieurs, ça fait partie des actions humanitaires de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Indo coggu saaku maaro na? Ɗo coggu saaku maaro non kadi nani? Ɗo ka coggu saaku maaro. 300 000, 300 000. Amin. Allah ko amin. Haray ɗii ɗoo mbuuɗi ko Amérique ɗi iwri. E hiɓe waɗi to mojobere Solidarité Mariam Touré, tanti Jaaɗo Hajji Khadijatu Dalaba, ɓe mbiti sonnaaɓe buy waɗi mojobere. Ɓe ñande ɓe ɓe ittay mbuuɗi fii waltagol miskinaaɓe. Hara ko ɗin mbuuɗi woni ko mi hendi, ɓay mi hii on ka oto lan hacci on to, hiɗon rondi, hiɗon tambi, yo wiɗo ka ngesa ne. Eyo, min yo mi addu ɗin ɗon mbuuɗi, mi jonna mo ɓe mon saaku maaro na. Hara ɓay maaro alaa ka oto ga, kono mbuuɗi ɗin sonna yo maaro. Awa, barka, barka Allah. Allah ko amin, Allah ko amin. Barka nani, haray ko muññagol watta ko woowi ɗon nani. Ɓurta muññagol, Allah wurpa ko waɗa barke e maɓɓe. Ɓuttina dewle men ɗen nani. Mi wallo rondagol. Awa, tuɗe mi walla, tuɗe mi walla. Neene, en alaa duwaade amen fadde men. Barka nan neene. Barka bo. Uy. Ko wakkilagol watte ɗum o moƴƴa. Ko wakkilagol nani, wakkile dogude. May. Mesdames, messieurs, vous l'avez noté, ça fait plaisir, hein. En tout cas, je dis bien, c'est Solidarité Mariam Touré, basée aux États-Unis d'Amérique. Merci pour la force, la tranquillité. C'est des mamans qui méritent le soutien même de l'État guinéen. Vous l'avez noté, chacun obtient un sac de riz de la part de Mariam Touré MBT pour les intimes. Assistance humanitaire d'urgence, une organisation pas comme les autres. On jaaraama na, albarka nani, ne weltike buy, buy, buy. Awa nani, on jaaraama ko en gooto. Allez, mes amours, ça fait plaisir, je vous laisse. Mouah.